Hallelujah, hallelujah. Viele tua nei tai au, ia, malole saifu manuia lo tatou ainga, mai mo mai atunu e fia, talofa lava, ia nei lava tai au, ia ole so inga lo tatou tautua mle unanga Global Kingdom TV, ia wafoi le mai mo whaafuna mai o si tatou atunu, mai se foi Samoa au, ia na tulanga whaamupe le peina, ia e whaatalofa atu nei tai au i le suafa o loto lau tele o tātou li o Yesu Keriso. Ia i au auna le tua i le au whaingaluenga pa ia le tua i so stafa i fia le nike lote ma lo le soifua manuia ma lo fo i le tau atai ia i le nei fo yaso i tūten lau singa o lo tau whengai ai ma lo le taptapuai, ma lo fo'i le tatalo, ia i tu asina sina o si o tātou atinu. Ia o waltapo i o whaiwa, ia o lo whengai ai tama whanau a Samoa e maise le mamalo o si o tātou atinu vi ia le tua. Amene, aleluia, aleluia. Ia, se atu tātou pokalame, tātou nei pese ia. Ia wafo ilanga i mai o tātou ainga le nei tai au. Ia e whatalo whātu le tina, po whatua fo ia leina lei, au mua, whaftai tele mafuta mai le nei tai au. Whatalo whātu sunga whawhiangainga ia Salesa mai Brisbane, po Sydney, Australia, whaftai mafuta mai. Patalo whātu po i le uso au auna, sunga i whaiwhau. Ia i Melbourne, sunga i whaiwhau i atia whau si osi Grey. Ia whaftai mafuta mai nei tai au. E whatalo whātu i le lio le tū, ia le uso au auna i awailele. Malo, whaftai mafuta mai nei tai au te tonu o lo whiangai mga luenga nei aso. Ia whamunga tele le tua i ati oi, au whiangai fo i mga luenga steimi tātou whailoai. Ia sili ono vi ia ai le tua aia. Io e moni lava, mana ia nei pese ia, e mantua ia aunga sa, ia fai tautus pa ia matatalo ia sa uma a. Aleluia, aleluia. Whatalo whātu taito to filau. Whaftai tele mafuta mai nei tai au. Whatalo whātu fo i le tina ia tilia tauli. Ia whaftai mafuta mai fo i nei tai au vi ia le tua. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Whatalo whatu i leuso au auna ia tātou whainga paanga ma tātou YFC Samoa ia mase fo i o Pasifika ia leuso au auna ia Manasa alolii ia o lo mafuta mai Samoa ma lo le soifua manuia ia i tali tonunga o lo manuia nai tu o le ngā luenga le atua whamalo fo i le onsai ia i tūtam whaiwa o lo whengai ma o leuso ia staimi tātou tui whailoai e vi ia i le tua. Amene. Ia o le alawa i kau. Ia tai atu ia tātou o nanga ia wafo le tua matalia le asfou. Ia i le alofa ma le anga lei o le tua aia.
Aoni ngalo ia to ele tu la spuman lua ia ole aunanga whau ia tatou tautua ma le aunanga o le aimainu e maualalo ia o lo tapenaina i le sunga le whawhengainga ia fiu ia ma tatou o aunanga a le Word of New Life ia i Samoa vai telefou. Patalo fatu siwasa fisolai wiki whakataima fitamai ia le nei fo i tae au o le nei fo i a oli ia le nai tulangi o lo tau mai noa mai ai i ia le tua. Yep. Praise the Lord, praise the Lord. Yeah. Ia le tua. Hallelujah, hallelujah. Ia taltono nai wa matau na ngai mel tatu ainga nei foitai au ia o le au o kei la wal tatu so tainga ia msalo la telefoni le fai maleu sta email nei tai au ia ai angale atu le tu e tutu mfai wal nei aso fenga e mo tou ia ile ainga o le tu ia o nei aso oli lava ile li ia male kautuanga tatu tautua ile tai au male tai au ia tautua na le saunga le mu ia fatalo fatu le uso au na o sunga foi fai au ia peo laki ia vau fatai tele mafuta mai nei tai au ia fatai sivasa ia le ua mau atu famanuia le tua i tutu mfai wal nei aso. Atalo fatu fo ile sunga i whawhengainga ia matamua Fraser fatai mafuta mai fo nei tai au. Amen, amen. Hallelujah. Ia fatalo fatu ia fololi folau. Malo le sei fo muia. Ia le foi sei vai fo tatu mo le unanga ia ne foi tai au mo le tole ngang fa tai tele. Ia irana au auna ma le au nanga i tai au tai tasi pe ona e tatu tutu lima le afi ia sunga fa fengai ia fi walesi. Ia mo le au fo i mata mo fie. Ia ile nei fo i tai au sili lava ona leoleoina tatu loto. Awane i whapena o na tosina o tātou loto ia i mea o le nei lalolangi. Ai fo iong whao ngā mbait pese, e sau sumpa, se kau whai a kuke le fongi, ia e tātou nunga nā lawai o kei so ta ingo tātou pokalame nita e au, o whaine ngalo ia se atu tātou pokalame, ma whasoa atu i tātou ainga, ia e maise o le ainga o le whatuatua. Whai lawa si le ustai o te foni.
Na soli sa tani lalo aya. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ya, whaftai mafuta mai. Mai tatou autu nei aso, ia loto gatasi tatou, mai ia maua le loto maualalo aia. Taimini nei o se panganoa i te mafaufau i le lofa ma le angalei o le tua i atu oe malau ainga. Ia mai se fo i leo tatou i le masina lona lua, ia o tatou fo launga le neitau sanga. Le sili ese o le lofa o le tua mo oe. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tai Yesu, tai lolofa. Atalofa atu foi le to Filipi, ia eseta, naia, saulele sepuluiopu, ia matato station mai Amerika Samoa, ia le tua neitai au. Atalofa atu foi leo so auna, ia tupai up at white, ia matato tautua ma le aunanga le Water Flows Ministries. Praise the Lord. Ia le ala bo sta I me telefoni ia bo mai lunga fai fe au. Hallelujah. Alofa soliali. Atalofa tua ia miliama ia ina whaftai mafuta mai. Atalofa tua ia solialofi whaftai mafuta mai soi lava sunga whatonu. Ia o leva na lote atu la telefoni leita e au ele ola mai ia mai au fai au lunga ola mai lo ma telefoni ia
Haleluia, fatalofa tu ya sani liuliu faafetai mafuta mai. Ia, whamanuia fo ile atua i tute mwhai wale nei aso. Matango fiel whamalosi mo tatou nei tai au. Ia o tatou iai foi, ia i le vaino foi o tatou tautua mle unanga. Ia loto gatasi, ma ia loto maualalo. Tai Yesu i lo lofa. Yo Yesu. O lo lofa o matou mawhanawhana ai, o lo lofa o matou loto te tele ai. Yo e tama, matou sapa itali ai manuia, matou sapa itali ai au wha manuianga, whaaftai lo manatu mai. Alo, moni mawhaamaoni i ol pese lava ia e te mahawhawhau i le alofo Yesu. Ia e te le mahawhawhau i lau maana mea aia. Le matautia ma le anga le lei silisili ese o le atua o Yesu alofa i lau ainga. Amen. Praise the Lord. Whaftai fo i mol feedback. Ia o le alava e tau. Fatulanga lava i tatou sotainga wa fo i le tatou pokalame pe ona iai fatalofa atu i le sunga taina, sunga le lia wao ia whaavai ane ma le tina por fatua ia velia, whaftai fo i mafuta mai neita e au. Ia na soisoi lava e seta o wae moni ma wha maoni le sunga le whaifi au. Ia ole oli lava i le atua whai o sa eu sau kuka le nei vaenga o le uli ia ta pena le leistau singa ta maa po le tina ia o lo whiangai mga luenga ia wafo i le mapu mai i tiute mawhai wale nei aso o alu i le toanga ia o sani i ia le tua. Hallelujah. Atalofa atu ia olo apu yese sunga le whawhengainga ia tuia tua whaftai mafuta mai alai titi whaftai mafuta mai semu setu whaftai folola ia whaftai mafuta mai. Yeah. Ole a fionga lava le atua au. Hallelujah. Hallelujah. Io o tatou winu malie i whaamanuianga le atua e maise o na mana whai wawenga
Ia, leise mea tau fia oe nei tae au I lau alanga I le tua o sau whaafitai le lii. Ia, nei fo I utato o lia mai nei vaenga o le uli. Ese le wha maoni o le tua a. Ei lawa seisi mea na tapasai na mai tato fo launga I la fo tau sanga. Ia se ia o mai lawa le nei fo taimi ua na o le fionga pa ia le tua a. Hallelujah. Nani na whamaoni. Katalofa atu ia tusi Everson, whaftai mafuta mai neita iau. Katalofa atu fo ia onolina mane, whaftai mafuta mai ia. So o lau koko whaftai, oli lava I le tua. Tātou te maua I malusi ia. Talofa atu ia aukuso Yosua, whaftai mafuta mai. Ia le tua, vai leilo sa, ia il whautauta, ia I foi le poto ma le ata mai, ia lava foi le onsai, ia I lungo le awala a. Whaftai lava. Hallelujah, amen. Ua lava whātunga nei fo itai au. Ia inga lue mo oe a ia. Pai fo I olo oe whia ngai mga luenga I tono company. Ia, manai a fo I nei whātunga. Ia wale. Se vi inga o le tua, e tala no ifo I lo loto, e langa isa whaafitai a te ia. Ia leo fo I wanga I atu I le. Wainga o ngā tutonu le mu ia o whi au mga luenga o le yaso au. Au tato au tulu nawa iai ia loto gatasi ma ia loto maualalo. Ai e tato tusi whaitau ia o le Filipi e lua alo whaiku mamua ngā ispun matasi. Mai le whaiupa e tonu leo le a mata e tato whamalosi neita e au. Aua ne I whaia se me tasi ma le fina wale. Yo. Yoi. Ngata lo yai le manga o le tua. Le ngau ia I leise mea I kukole vale ai aia. Pese le lei o le tua. Pese le matautia o le tua. Le almea te rua whafsangai. E leise mea whaimata ia te oi. Yo. Ia o le tua. Praise the Lord. Au whenga I fo I ngā luenga le aso. Ai le whenmo mua tatou whamalosi nei waingo le uli. Aua ne I whaia se me tasi ma le fina wali. Aua ne I whaia se me tasi ma le fina wali. Te lol tanga tolo I le nganga o le tua. O le oa mea
e lolofi mai, o a mea ngai mai, o a mea e lutia ai le savalinga, o a mea ona, o a mea tinga, o a mea tangata e whai mai a te oi, e le fina wali. Aia, e whaalango lango i le nganga pa ia o le atua. Yo, pese la ia i le lei o le atua. Hallelujah. Awali ngalo ya te oe olo o fio manofo tupu Yesu to tonu ya te oe. Ole manu malo o naua ina, o wha malo longa o naua ina ya te oe. Ei lava se isi mea na olo pese le leo le tua, ave le vingo le tua, langi le vingo le tua. Ai se sau le tua e wha manuia ya te oe. Pe mai tato wha malosi, aua ni o tatou whaia se mea malefina vali. Hallelujah. Ata alofa ati Gasna Filipo whaftai mafuta mai. Ata alofa ati fo ia Jordan Kalapu whaftai uson mafuta mai. Margaret Tupo whaftai lava. Faunai Onatana whaftai. Ata alofa ati fo ile uso ia whasina Filipo. Whaftai mafuta mai, Nerissa, Lala Mangele, whaftai, Vaimili, Alefosio, whaftai mafuta mai, I ele tua. Praise the Lord. Matango fie whātunga ma le tatou whaamalosi, ia loto matasi tatou, ma ia loto maualalo keilo. E le mawhaina o tātou whaia se mea mo le atua, pe a le tasi o tātou loto tātou te ngālulu e ai mo le lika, pe a le maua i tātou le loto maualalo. Mai la tātou whai mua le sa tātou whaitawina, whai upe tolu, i lona Filipi, tau koe lua. Aua ni o tātou whaia se mea matifina wali, whai mai le so onga whai upo le whiompa ia le atua, male mita fua. Hallelujah. Praise the Lord, fatalofa atu koe, fatu, whaftai mafuta mai, fatalofa atu, nei vaenga le fiafi, fatalofa atu i seo atali i leo Bob, Fou le ana, yeah, all the way from Sanapu, talofa lava. Aua ni o tātou whaia se mea malefina wali. O a mea whainga tā, o whaai unga, mau filifilinga, Hallelujah. Praise the Lord. Te loe taime te luifo i o tuli vai. Ma e tangi le atua. E whaafufonga e le atua le leo. E whaafufonga ina e le atua laukalanga. E whaafufonga ina e le atua le mana onga o lo loto. E sila mai le atua I le malingi o ulo I mata I le au ma le pō. So se taime te tuli vai I le atua, e tali mai le atua I ate oi. Mai la I o le tato whai upuna. Aua nei whaia se mea tasi malfina wali, male mita fua, a ia taitasi o tau mamanatu, male loto maualalo. Ta Yesu
ia manatu o tou ma ia taitasi ona manatu i le loto maualalo. Aleluia, te loa kei me tasi o tātou loto. Tasi e lo tātou manatu. E manu malo i tātou taua. E manu malo ina i tātou nganga mo le malo le tua. A talo fatu ia whawae na mula ulu, whaftai mafuta mai. Praise the Lord. Whangai whau koe wha. Awane i taitasi mawawa ai ana lava mea, a ia taitasi mawawa ai mea isi. Yo. Oni pa maoni aya. Yo. Hallelujah. Praise the Lord. Alofa atu. Ia alofa laftai, faftai mafuta mai. Rosalia taunga solo faftai. Alofa atu foi le tamaitai whaiaonga ia eseta wa fusi whamui. Ia faftai foi mafuta mai vi ia le tua. Mai awane i taitasi mawawa ai ana lava mea. A ia taitasi mawawa ai I mea aisi. Longo winga o kisi kupula tamai. Awa ke fa mua mua oi. Aya ave lau fa mua isi tangata. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Fatalo fatu inisio la inga o fatu tua. Ia lea fatu au fale mai fo nei va inga o le uli. Fafutain mafuta mai. Fatalo fatu leu soa au auna. Ia manai ma fai malo skelen. Mai se foi pule. Mai fafutain mafuta mai. Ia male au nanga tato lau fo tala lei. Mai sa pulenga fafutai tele. Pamenuia foi le tua I tutem fai va toi o nei aso. Sabali mo Yesu. Ote tamo elona filenu. Ote nesema bibi ilona suafa. Ote alama maole otele biya oletama. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mai leo fai koe lima. Ia iate o tau fo'ile nei manatu o iake riso Yesu. O le sauinga whaatasi ma le atua. Ele I manatu o ia o se mea e umau lona tūlanga tutusa ma le atua. Wow. Ia iate o tau fo'ile nei manatu o iake riso Yesu. O fesili mo tātou ke risiano le tai au. O le hale mea lea sai le fina ngano o ke riso. O le hale mea lea sai lona fina ngano. Hallelujah. Patalofa atu tatu tatua mra unanga le manai podcast. New work, faftai mafuta mai. Ote sabali mo Yesu. Ote tamo elona filenu. Ote tesema bibi ilona suafa. Ote alama maole otele biya oletama. Praise the Lord, praise the Lord.
Mana ia fasili leo ta oto mo tātou nei tae au. O le hale me le sai le fina ngano o ke riso Yesu lo tātou aliki. Mai l'apostolo Paulo ia iate oto fo'i le nei manatu o ia ke riso Yesu o le sa winga whaatasi ma le atua. E le manatu o ia o se mea e umau lona tūlanga tutusa ma le atua. Amen. Le tangata sa fio le tuta matau o tamā, o le sa nofo le nofo ali o lona tamā, au ia tu ua lona mamalu le langi, ua ia tu lona i tua i le langi, aia fio mai le lalo langi, e le manatu o ia o se mea whaoa lona i tua. Aia fio mai le lalo langi, ona o aku, mai tātou le tangata ansa. Amen. O le manaia i o afiona pa ia le atua, e toi fangu mai ia te tātou, e toi whamanatu mai ia te tātou, le matau tia o le alofa sili ese o le atua. Mau i o le mea na fio mai ai. Na ia sila mamau mai sau e o mai le whaoratanga mo le tangata masala. Amen. Mai le whaupai fitu le o tātou o tu i tātou whamalos. A ua ia sa atu o ia e ia lava. O le hale mea lua whai e ke riso i mo le lalolangi. Ua ngao e ke riso lona tangata. Ua ia sa atu e ia lava. O mea sai ia tamā watu ina mai le alo. O mea sai le alo watu ina mai le nganga pa ia. O mea sai le nganga pa ia. Lewa au mai mo oe. Mo au mai tātou Koe vai e. O matu i ngao e ke riso lona tangata. He emptied himself. He poured out himself for us sinners. Tātou tangata ansala. E le i manatu o ia. O se mea, e tā ofi mau i lona mamalu. E tā ofi lona i tua. E ngofo ai lona nofo alii. E le sau e au mai whautanga. Aia, ua sau i lona i tū tangata. Amene. Aleluia. Ave sau pōpōwi ai le tua. Ai foi lo loto whaafetai tamā. O ai la au o te le loto maualalo ai. O ai mātou te le loto ngā tasi ai. Aia. Mai leo whau koe fitu, a ua ia sa atu o ia e ia lava. O whai mona le winga o polonga, i lona whanau mai whaapei o se tangata. Amene. Le tangata e le ise sala. Le tangata e le ai se mea e whape na ona pala ai aua whaamata ngā ina, aua whaapua ngāti a ina. Ua olo pala ina ona o le tatou wanga sala ma le tatou ele lea. Amen. A o iloa o ia i ona fōlinga e whaapei o stangata, ua wha maualalo o ia e ia lava, wewa ai ei. E le ngata ua ia sa saa mai lon tangata, a ua ia wha maualalo o ia iate ia lava. Aia. Wana ana wo ina maliu, o le maliu lava lea i le sātau. Wow. Mele whātua i sau whakata ia Yesu.
Mea waia ana wo oina maliu ole maliu lava lea I sa tau na ono sa'i a le whao na ono sa'i a ke riso ai sea langai malama le ke riso I lo tina malama I mea nai te polonga ai malama le mea nai te e whai maabenga I ate oi malama le mea nai te koufru ai malama le situation nai te iai malama le tūlanga nai te iai ma ongo sa'i a se I o le sa tau e au mai ai le manu malo ia te tatou amene o le mea lava lea ua matua whaeina ai o ia I le tua ma foi nā tua ia te ia o le suafa e sili suafa o malava ina ia tō tuli o tuli vai o malava I le suafa o Yesu o e o I le langi ma e o I le lalolangi ma e o I lalo o le lalolangi ma ia tau atu e laulo whaiva malava o Yesu Keriso o le li lava ia I uai le vi inga o le atua le tama amene kelo ai fia mangu malo fia whae aina oi alu I lalo amene ia le atua wa levanga manga o le atua e siki oi luna wa levanga mana o le atua e whaea oi wa levanga mana o le atua e koe sui leisi la sanga o loutangata ai keio la ai wha maua lunga lis la ai wha e leo wha mangalo a lis aio se pila kala unga e a lio wha malo si mele alwa Aleluia ya na siwa mole tua Aleluia. Atalo fatu le sunga faith au ya tavita mnu faftai mafuta mai all the way from Seattle. Atalo fatu po ia feangai nga tupu e te watipese faftai mafuta mai. Aleluia. Tone mawainga faftai fatalo fatu po ileu se akao sua faftai usul mafuta mai. Li nga faftai mafuta mai sone se fulima faftai ia le tua oi fatalo fatu ile so auna le sunga le lia wa o mafuta ya losi faftai mafuta mai maslen elia faftai ia lava le tua Yo. Aleluia, e te whalofa whatalofa atu tatou ainga le foi vaenga le uli. Fast 10 minuta te ai letu lai spul matasi I Aotearoa ia I le tautua ma le aunanga whaawau tatou Global Kingdom TV channel. Vi ia le tua tatou whamalosi nila le nei aso ia loto matasi ma ia loto maualalo. Amene ia le tua ma se foi nisio tatou ainga walilo atu lwa ai nei tae au ia ma lo le soifu manuia whatalofa atu le swafa au le lei o Yesu wa tatou au le lei ai ia na aftai e seta wafusi aftai mafuta mai ia lava le tua amen ia makaukia le tanga e seta nai ale o vai tuai talo fangalo Siva que
Praise the Lord, praise the Lord. Atalofa atua i le sunga whawhengainga ia whamnutu tangal vau. Ia vi ele tua mafuta mai whone vai ngolaso ia i mangele. Awa te pole pasta ia salo statement nei o uli ia o nanga ia tulea wale polkalame pe ona iai whaftaitele. Hallelujah. Ia tatou loto matasi ma ia loto maualalo esele nai o le whamalosi mo tatou nei aso. Ole mele la fa umato tatou whamalosi nei aso. Leo ua toe 10 minute ia o le whamae ele tatou polkalame ia o na so mai leo tatou ai mai no mauleala o tapena ina ele whawhengainga ia fiu. Ole matau tia leo le atua ole sili ese leo le atua. Lea na ia a wina mai eilo na alu. Ele i whaapito le alofa o le atua i lona tali, i lona alu. Me la lea, aha o le taini e luka i tatou wholonga. Au ane i ngalo i ate oi, o inga mua i alofa mai i ate oi. O le atua, a e whaavai mai ngei la, ma tongi mai lau solo, ai tātou te le mawhau i le ngā luenga na whai e tamā. Le o tātou maua i le manuia, le oa e sila mai e neita e au, mai whaafufonga mai neita e au, mo wa ai atu ia te o tau lau fufonga fia. La le mea la kako kiru apa i fua. Wala le mea la tātou vai tātou loto te tele, le anga ua umwa na fola mai e tamā. E maua foi o tau e puapuanga au a umon au mai le fisoso ami mo tatou. Mai le whaeaina e tamau lona au. Mai alfa i upu mai ole mea lava leo o matua whaeaina ai o ia e le atua. Le ei seisi, keiloa, e le whaeaina o istangata. E le whaeaina o se perfecta po se whaevangelia, po se whaife au, po ai lava. E whaea e le atua oe. Aia, e fia sila mai le atua i lo loto. Pe moni lau tangata i le atua. Pe moni lau au nanga i a te ia. Kua le atua i le whailonga tangata le atua. A whai o lo e savali i se mea whainga le taimi awana i ngalo i a te oe. E ile mafuaanga na place ai oe le atua i ngali mena. Amene. Ai se alanga le whai mai, o le mea lava lea, ua matua whae ina ai o ia e le atua. Ma fua ina atua ia te ia o le suafa e sili i suafa umalava. Ese le matautia. Kia ke ninga lua osi whea ngai ma Yesu ke risu. Suafa nga ngau e aluma ave. Amene. Aleluia, ele koe wha o ngaha kako i mua. O wha o ngā le suafa, so se mea tātou te manana o ai le suafa o Yesu ke riso. Amene, so se mea tātou te ole ato ia te ia, e au mai, ma whaafufonga ina mai e lea tua ona o le suafa o Yesu ke riso mea lea. Awane ngalo ia te tātou, o lo o fio o ia i tutonu ia te tātou. Aia. Amene. Ai mana ola whaea o ele atu, loto maualalo. Amene, loto whaamangalo. Ia le atua, aua tātou te manatu whaapito, wal mea lea le whai mai lea fionga pa ia le atua mo tātou. Mai ea. A ua sa atu o ia e ia lava, o whai mona le winga o polonga, ilona whanau mai whaapei o se tangata. A o iloa o ia i ona wholinga i whaapeo tangata. Ua wha maualalo o ia e ia lava. Wana ana wo o le maliu, o le maliu lava lea i sa tau. Au le leile upo le atua mo tātou me alu ma whaamanu yanga ta maa ni asu. Amene, o au lava ia o le maua i manuia o le atua. O au lava ia o le a upoloka ina i manuia o le atua. Ai kei loa.
o tau nuku lo le misiona Yesu lungo sa tau lale wa tafe mai le manuia mo tatou mea uma le mea fetalainga Yesu ua tau nuku me vai amene. Hallelujah, hallelujah. Fen mai talo ni stanga ma fa manuia mai se ufana pa. Fa manuia mai la unga, fa manuia mai la unga lueng. La kau ka kalo ai manuia le ainga, la tau talo ai manuia lang pro kiki lai fai. Alo le banga au mai le to le manuia. Ai. Praise the Lord. Mai la ia fa upules puluma sumata si fa mai el tatu ko kala melita ya. Ma ia tau watu e laulo fa wa umalawa. O Yesu Keriso le li lava ia. Ia I wai le vi ingo le tuol tama. Fa upese fulu. Ina ia tuli vai umalawa ile swafo Yesu. O e o ile langi, ma e o ile lalo langi, ma e o ile lalo ole lalo langi. Praise the Lord. Amen. Ya. Ai le swafo Yesu Keriso. Le swafo wa uma ya ona au mai mo tatou. Taimi na Italia Yesu e fai mali I fa ola I lo lama. Wa me uma ke manga oi claim le swafo Yesu. Me ya ukol pese tatou te manu malo ai tai hatalo fatu ngai tolu efu fatai na futa mai autora tuliau fatai lava ya le fone taimi mo le toile ngang fatai tele tatu ainga ya le onsai mai fone tai au I tatu onanga ya au tali ai le tatu ko kalamel ai mai no maualalo ya le ai mai le tulai suman lua ya le sungal fa ngai ngai ya fi o tatu fa malo sina ni yasu ia loto gatasi ma ia loto maualalo. Amene te ofea lava tatou te oa lava fata faitaulanga o so se mea o loo tau punu no mangalu e ai o le ngaluenga le atua. Amene. Ia le atua ia manuia tele le aingol Keriso, manuia tele le aingol fatuatua. Ia o foi leo la toya nga ia tinga luenga nei vai ngola so ia fai le mulo waso praise the Lord awal sola sa sola al fale ia fa mai alenga luenga ia o lo fe nga yai lo fa tele mo to tato filo ai lungo tato pokalame o le ai mai no maualalo ia leo wa tapena mai ai le tamai a fiu nei vai ngola so ia tato umolo lungo tato pokalame ia awone ngalo ia le anga mai tamai a fiu ia mo tato pokalame pe ona yai ia mo le atu le ngam fa taitele la stalo se upu ia wale longo malia I la fa fonga ia matua tuina ia o le tato ainga mas fo o tato wa ai fautele ia o le afo se fale tonu ia tala no mai ia e fa penal ngal wenga le tua lo fa tele mo tou ia ono Yesu. Amene ma amene.
Tupulanga se ita fa'asua awawa umautinoa ole usomonita ua hey ua mana ya mufutanga otato tupulanga te mawayo fotuanga ole ola fa'aleanana sauia lewo Moya Keriso, sauia lewo. Moya Keriso, sauia lewo. Moya Keriso, sauia lewo. Moya Keriso, watala. Wasoleanga, Yesu oletanga. Uleanga, matala. Wasoleanga, Yesu oletanga. Uleanga. Tupulanga se ita fa'asua awawa umautinoa ole usomonita ua Hey! ua mana ya mufutanga otato tupulanga te mawayo fotuanga ole ola fa'aleanana